Thawngṭha kan i hrawmṭi awkah rel ka duhmi Johan dal 14 cang 27, Luka dal 8 cang 22 cang 25, Matthai dal 11 cang 28 le cang 29 nak hi kan vun rel ta lai. A pakhatnak ah Johan dal 14 cang 27. Daihnak kan chiahtak hna. Keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u. Nan thin zong phang hlah u. Kan kaltak hna lai, sihmanhsehlaw nan sinah ka ra ṭhan lai, ka ti pei nan theih ko kha. A pahnihnak ah Luka thawngṭha dal 8 cang 22 in ka rel lai. Luka thawngṭha dal 8 cang 22 in ka rel lai. Nikhat cu Jesuh kha a zultu hna he lawng chungah an lut i annih cu a thawh hna i rili khattelei ah khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah an i thawh. Lawng in an kal lioah cun Jesuh cu aa hngilh. Thlitu fak ngai tili cungah cun a rung hrang ciammam i lawng cu ti khah hnik aa zal i an thin a phang ngaingai. A zultu hna cu Jesuh sinah khan an ra i an hlauh i, "Saya, saya, kan thi dengmang ko hih," an ti. Jesuh cu a hung tho i thlitu le tilet cu a cak hna. Thlichia cu a dai i zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, "Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun?" tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har i an thin a phang i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet kha nawl a pek hna i an ngaih ko dak ngai," tiah an i ceih. A pathumnak ah Matthai dal, dal 11 cang 28 in cang 29 ka rel lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cu nunnem le toidor toidormi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Thawngṭha kan relmi kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuah pe ko seh. Dawtmi u le nau ṭa far rual hna, tutan ah HBA lamhruainak in thawngṭha bia chimnak caan ṭha zong ka ngei khawh ve caah lunglawmnak tampi ka ngei. Thawngṭha a ka thiahtu le Pathian cungah lunglawmnak ka ngei i thawngṭha a hrawmmi fanu fapa nan i nan dihlak cung zongah lawmnak ka ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. I atu i ka thawngṭha bia chim duhmi Baibal ca he pehtlai in thawngṭha bia chim ka duhmi biatlang tar ka duhmi cu Jesuh Khrih cu kan himnak lungpi le kan daihnak taktak a si. Jesus Christ is our real refuge and peace ti hi ka tlangtarmi a si. Ulanau hna, atutan kan tonmi coronavirus nih khuaruahhar le lungrethei in a kan umter cio dih ko hita. Hi mizapi i tawnnak le biakinn pumhṭinak vialte a kan hrawhpiak dih ko hi. Vawlei ah mi vialte khuaruahhar in a kan chiah dih hi kan sining, kan dirhmun le kan zumhning i check ṭhan caan a cu cang ti tu in kan i ralrinnak hi si hram ko seh. Tuluk ram Wuhan khua ah hi coronavirus zawtnak aa thawk lio ah hin Dr. Li Wenliang an timi pa nih hi zawtnak hi ṭih a nung dakaw tiah ralrinnak biatak tein a pek hna. Lio ah hin anih cu an daiter i dai tein um ko an ti i. cu kong cu dai tein an um ko. Cucaah cun cu ruahnak pekmi le ruahnak cheumi ngai loin nihin vawleicung kakip le hmunkip ah coronavirus zawtnak in a karnak hi a si. Nihin ah coronavirus zawtnak hi ṭihnung bikmi a si lem lo. Hi bantukin pandemic zawtnak phunphun tuanbia tuanbia hi tawi tein langhter hmasa ka duh i lungsau thinfual in rak ngaipiak hram ko u. AD thongkhat le oh, sorry AD 165 kum ah Asia continent chungah Antonine Plague timi zu in a chuakmi zawtnak hi minung ting 50 an thi. AD 541 in kum hnih karlak ah hin kum khat chungah hin Europe continent chungah Plague of Justinian timi zawtnak a tlung ciammam i minung ting 250 an thi. Pathumnak ah 1346 in 43 kum nga karlak ah hin Europe continent ah the bubonic plague timi zawtnak zu in a rami zawtnak a tlung ciammam i minung ting thong hnih an thi. Palinak 1852 in kum 60 tiang ah India ram in aa thawkmi cholera ngal eu zawtnak nih minung tinghra a thah hna. Panganak 1889 in kum 90 tiang Asia ram chungah flu pandemic timi ṭohkuai zawtnak nih minung tinghra a thah hna. Number paruknak 1910 kum 11 kum ah chaklei Africa ram ah cholera timi ngal eu zawtnak nih a tlunh ciammam hna i a thimi hi tingriat an si. Pasarihnak 1918 kum ah hin flu pandemic timi ṭohkuai zawtnak ṭhiamṭhiam a tlung i hi ah hin minung ting zanga an thi ti a si. Pariatnak 1956 in 58 tiang ah hin Tuluk ram ah influenza, China influenza timi tlangrai chia khuh cumpi a tlung ciammam i minung a thimi hi ting zahnih an si ti a si. Pakuanak 1968 Hong Kong ram ah flu pandemic timi ṭohkui zawtnak nih minung tinghra tinghra a thah hna. Pahranak 1976 ah kum ah hin Congo timi ram ah hin HIV AIDS timi zawtnak hi a tlung ciammam i vawleicung a karh ciammam i a thimi zapi hi ting 360 an si. Pahlei khatnak kum thong hnih kum hlei kua Tuluk ram ah a chuakmi China Corona 19 timi hi a tlung i zahan nai tidin kan relmi April thla ni 15 tiang ah hin tinghra hlei minung an thi cang timi hi kan hmuhmi a si. Cucaah vawlei pumpi ah zawtnak a tlungmi pawl hi khuaruahhar ding in um awk a si lem, a si, a si lem lo ti hi ka chim duh hnawhchanmi a si. Vawlei ah atu lio a rum bik changtu a simi Bill Gates an timi pa nih hin hi coronavirus zawtnak kham, khamnak ding caah tiah pound sterling nui 85 a hlut i hi zawtnak nih mi nunnak caah tinhmi a kan ngeihtermi tiah thil phun 14 a chim. Mah chungah cun a biapi deuhmi pahlei hnih kong hi chim ta ka duhmi a si. Hi Bill Gates nih a chimmi lakah hin a pakhatnak ah a timi cu thihnak, chiatnak, zawtnak le ṭhatnak nih hin minung vialte hi i tlukruan tein a kan nenh dih cio ti a kan hngalhter a ti. Hi zawtnak kan ton tikah hin mirum zong a zoh lo, chiatnak zong ah kan i hrawm dih, thihnak zong kan i hrawm dih, zawtnak zong kan i hrawm dih, thil ṭha zong kan i hrawm dih. Ahohmanh a zuah hna lo. Aa tluk ruang in a kan nenh dih ko ti kha a langhter. Cun pahnihnak a chimmi ahcun ngandam hi zeitluk in dah a sunlawi ti a kan hngalhter ti. Vawlei cungah hin ngandam lo a fah ning le ngandamnak zeitluk in a ṭhat i a sunlawi timi kha nifatinte kan nunnak ah a kan hngalhter tikah ngandam a biapi tuknak kha a kan fianter. Pathumnak ah kan nun a tawi ning le zei tuah zei tuah dah a biapi ti a kan hngalhter. Kan nunnak hi a tawi tuk hringhran. Kan nun chungte ah hin zei bantuk thil dah tuah usula a ṭha cemmi a si lai timi hi a kan hngalhter. Palinak ah mah innchungkhar mi hmunkhat te umṭi a biapitternak kha a langhter. Innchungkhar ah atu tan ah hin innchungkhar fale vialte kan i tong dih hna i pumnak siseh, biaruahnak siseh, ruahnak i pek siseh, ṭha tein i er in innchungkhar ah tlonlenṭinak caan ṭha a kan pek i chungkhar zeitluk in dah a nuam i chungkhar zeitluk in dah hmunkhat i um a biapi timi kha a langhter. Number panganak ah hakkauhnak le keimah tiin a sang tuk in i chiahnak a ṭhum e ti. Hi coronavirus nih hin vawlei cungah keimah keimah aa timi mi tampi kan um. Keimah ka sang bik, keimah ka za bik tiah aa chiami tampi kan um ko nain coronavirus nih a tlunh tikah cun a keimah tinak vialte le a sang bik i chiahnak vialte zong san a tlai lo, a ṭhum dih cikcek timi kha a langhter. Number paruknak ah Pathian nih a kan serhnawhchannak cu minung le minung i dawt, i kilkamh le i zohkhenh hi a si. Vawleicung kan nun chungah Pathian nih a kan serhnawhchanmi cu kanmah minung le minung karlak ah i dawt, i rem, i zohkhenh, i kilkawi le i kilkamh le i zohkhenh in ṭha tein lungtling tein nun hi biapi tuk in a kan pek timi kha lang. Number pasarihnak ah a chimmi cu kan duh thimmi ah hin midang ca zong ah ruat chih hna u sih ti kha a lang. Kanmah nih duh kan i thim i duh pawn kan um kan tlon kan len lio ah midang ca zong ah zeitluk in dah biapi ve timi hi midang ca khuaruah ding hi kan nun nih a ngeih ve ding kha a kan chimmi a si. Number pariatnak hi thil nih mah le sining i zoh ṭhan in kan palhnak kha cawnpiaktu ṭha ah hmang in kan si ding taktak i fian ding in a kan chimh, fimnak a kan chimh ti a si. Hi thil a ratnak nih hin kan nuncan ning vialte kha kan theihter i a liamcia a si lai, a si lai, a si te laimi caah khan zeitluk fim dah kan herh timi kha a kan chim fiang tiah a lang. Number pakuanak ah hi thil nih kan vawlei hi zeitluk in dah dam lo, kan vawlei hi zeitluk in dah a dam lo ti hi a langhter. Zunput zunput ah kan hmangmi kan hmanmi caku bangin Pathian sermi paohpaoh hi a rawk dih, a soksam dih i hi nih hin zeitluk in Pathian sermi a rawh ti kha a langhter. Pahranak ah hi thil nih hin harnak, ṭhatnak le thil thar a chuahter. Vawlei kan nun hi lengke aa vel bang a si i ṭihnung ding a si lo i a si tawnmi thil a si ko ti hi kan fian ding a si. Vawlei atu ka chim a cunglei ka chim bantukin vawlei cungah hin hlan lio pin a rak cang a rak cang tawnmi thil a si ko i lengke aa vel nifatin te aa vel bantukin nifatin te kan nunnak hi a ṭha nih a kan vel chel, a chia nih a kan vel chel, tlangrai nih a kan vel chel, ṭhatnak nih a kan vel chel, thluachuah nih a kan vel chel, sungzatlaknak nih a kan vel chel si hi vawlei cungah hin hi ti bantukin kan nunnak hi a si ko ee ti kha a langhter. Number 11nak atu COVID-19 hi ṭihnung le rawhnak nganpi in a. a hmumi le a ruatmi an tam lio ah hin Bill Gates nih cun i remhnak nganpi bantukin hmuh ka duh tiah a ti. Hi coronavirus vawleicung pumpuluk a tlun tikah hin chiatnak lei longlong in si loin rawhnak lei longlong si loin kanmah pumpak cu i rem in zeitin kan nun can ning a si lai tiah i zohkhenh in kan nunnak a kan ṭhinhtu le kan nunnak a sersiamtu si ding hi kei cu ka duh e tiah a timi hi kan ca biapi ngaingaimi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Ulana hawi le kom vialte hna, phungchimtu cauk nih a timi cu ngaihchiatnak nih kan hmaichiatter hmanh sehlaw kan hngalhnak hi a harter tiah a ti bangin kan nun chung i kan philh hnik cangmi kan thil tuahmi siseh kan ton liomi si hna seh hmailei kan ton lai dingmi caah hin i cawn ding thil biapi pawl a kan hngalhter ṭhannak ca le kan fimkhur deuhnak ding caah a si awk a si timi hi langhter ka duhmi a si. Atu lio ah khuaruahhar vansang au in kan um lio ah hin lu le taw hmanh hngalh loin kan ar ko. Sihmanhsehlaw kanmah lawng in kan um ṭung lo ti hi kan theih awk a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tlang thlarau nih a kan umpi ko ti hi kan philh dahra. Rili thlichia nih Jesuh le a zultu hna an lawng pildeng in a tuah hna lioah Jesuh kha an ṭhang i Jesuh nih khuazei ah dah nan zumhnak a um kun? Nan va ka bochan hringhran lo tuk hi ta a ti hna i thlichia cu a daihter. Gethsemane dum i thla a cam lio zong ah hin a zultu hna nih an hngilh an hngilh tak hoi i nan ka hngak kho lo maw tiah a ti hna. Jesuh hi kan nunnak muru a si i a si ti kan philh ṭheo tawn. Jesuh nih daihnak kan chiahtak hna. Lungrethei vansang au in um hlah u. Thinphang thlalau zong in um hlah u. Keimah zong ka pa zong kan zum u law rak kan bochan ko u ca a ti hna. U le nau hna, hi lio caan hi lungrethei in le nuam lo ngai in kan um lio caan ah hin himnak lungpi le daihnak taktak pe khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si tiah amah hi fuhpanh ko hna u sih law amah hi i hngatchan ko hna u sih. Nihin ah lungrethei le thilrit ngai in a ummi hna ka sin ra tuah u law dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah Jesuh Khrih nih a ti. Nihin kannih vialte chumpit vansan au in kan um lio ah le lungrethei in kan um lio caan ah hin bawmtu Thiang Thlarau i sawm hna u sih. Minung nih ralring dah ti lo zeihmanh tuah khawhmi kan ngei kho lo. Atu lio ah Chinmi kan caah Corona rungrul nakin ṭih a nung deuhmi le mi a that cuahmahmi a um i cucu zurit hi a si ko. Sizung lei in mithi cazin an langhter tawnmi zoh tikah zuri in a thimi patungno le mino an tam cem ti a si ko. Cucaah nihin ah association kip le Khrihfabu hna nih hi zu dohnak le zu zuding lampial patungno le mino pawl ṭhithruai le cawnpiak a biapi ngaingai a biapi ngaingai cang ko tiin kei cu ka hmuh ning a si. Kum fatin te zudin in a zawmi le a thimi an tam ngai tawn i an pamhai tuk. Mah hihi kan zoh sawh rih ko lai maw? Coronavirus nakin hihi kan ram ah a sual deuhmi le ṭih a nung deuhmi a si tiin kei ka hmuh ning a si. Coronavirus bantuk zawtnak hi cu hlan liopi in vawlei ah a tlung lengmang tawnmi a si ko. Ṭihnung hlei ding le phan tuk ding a si lo ka hei ti ko. Dawtmi u le nau ṭafarual nulepa hna, minung fa kan si bantukin vawlei ah ṭih awk phan awk thil tampi a um ko. Atu lio caan Atu lio caan ṭhalo he kan i tawn lio ah hin ralring cu si le ai nakin a ṭha deuh ti bangin a herhmi ralring ding hi fakpi in zulh ko hna u si law. Nihin ah kan Kawlram ngandam lei nih siseh, cozah lei nih siseh, kan Lairam ngandam lei nih siseh, cozah lei nih siseh, mifim hna nih si hna seh, coronavirus kan hmuh lonak ding kan kan zawh lonak ding caah tiah ralring hi a biapi cem tiah ralringnak phun zakip an kan pekmi hi a biapi tukmi a si ko. Zeizong vialte a tuah khotu kan Pa Khuazing Pathian nih a kan huhphenh i a kan kilkawi nakhnga amah bochan buin kan nunnak hi hmang hram ko hna u sih. Zeicah kan ti sian atu lio hi Ni dang le kum dang le chan dang bantuk hin aa lo lo i atu lio ah cun khuaruahhar vansang au in um cio a si tikah kani minung fa a simi nih kan ti kan phanmi tam hmanh selaw nihin ah kani cu Pathian nih a kan umpi Thlarau Thiang nih a kan sawm lengmang cu can Thlarau Thiang i sawm u selaw amah nih kan nunnak ah kan innchungkhar ah kan pumpak cio ah nifatin te a kan umpinak ding caah kan nunnak hi ralring tein le Pathian i bochan bu tein hmang hna u sih. Thawngṭha a hrawmmi nan dihlak cungah kan Pa Khuazing nih thluachuah in pe hram cio ko hna seh. Amen.